Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap bisi. Datai becerita kita au enda ulih mayuh siti bisi mega deka datai ka aku nyadi hari minggu aku sigi udah madah dulu enda ulih datai laban bisi pengawa nyadi sehari tu nyau ngalih meh kelemai mega aku datai tang meda bakal agi ni naka. Aku ke ulih becherita merindang kita baka ke sehari tu. Au. Nyadi nyau berengkah enggau cherita ke deka dikenataika aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi penatai aku ka nampung ke kita cherita Balang enggau Anding ba tusun ke 14. Nyadi tusun ke 13 cherita tu deleka ka aku naka bala sida iya ke betuai kira ke betuai ke Balang enggau Anding meh nya orang ke dikarap kenu ko utai ke dibai sida iya udah baru badu ngalah ke munsuh. Ba rumah sida gelayan dia. Nyadi munsuh iya ke kira kena entu berani meda pemalat laban Iban ke dua iko tak bangat tak nadai entu tan sida ke laban Iban dua iko nya. Dia meh sida iya ke bukai lalu ngelalai kediri. Pia mega. Orang ke ari rumah Segurang, orang ke ngesah kiya tadi. Sepi utai tak ba pama utai nya dipeda. Enda kala sida meda utai ke ngemalat nya deh. Au laban dua iko nya kenu dipeda sida iya. Enti tak bepantap betumbuk enggau sangkuh nadai nangi ke terabai. Terabai entum sereta terabai bumus terabai mati. Nyadi pia mega enti ngua ke duko tau pantap enggau tau terabai nya putus terabai putus tubuh sida pama laban dua iko nya. Ari nya nadai entu berani sida iya ke udah meda pemalat laban kiti Iban dua iko enda sida iya nemu nama Iban nya ke benama Anding enggau Balang iya ketegal nya. Tang kiti Iban munsuh sida iya. Nya kebuah sida nyu ngelalai kediri. Leka kitai sida tu ke ngelalai kediri laban nganti bala kitai Iban ke udah pulai nya baru sida ka pansut pia deh ko. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala sida Balang enggau Anding enggau bala iya, iya ke baru udah ngetu nya tadi laban ke udah bendar ne pantap munsuh. Munsuh pun kira ke udah ambih iya ke nadai peda kira nadai meh nya enda sida nemu nya ke bisi belalai enggau enda tang meh sigi dikira ambih pama nadai pansut. Sida iya lalu mupuk begumpul kepala mulai kediri. Kenu ko nyadi endang baka ke ngelama tu Anding enggau Balang endang sigi madah kediri enda beguna pala laban menua ke jauh. Debai ari nya nadai tuju ukai nyalah bai ke menua sida kin pia deh ko. Laban tu nyau menua sepiak nyin tu aku enda nemu sebut tu sepiak nyin nulung orang kiya deh. Nyadi sida iya bela pulai magang-magang. Uhh pemulai sida tu tadi laban pala munsuh mayuh amat nyau betegaring aja ba rumah gelayan dia. Nyadi pala Tiga iko iya keterubah mati laban Balang enggau Anding tu suba enda ingat bai sida pulai. Pala Pudun, Engkabai enggau Ikih tinggal nadai tingat ke utai baka nya laban mayuh amat iya ke baru nya. Nyadi nama deh sida iya pulai. Semanjai jalai nya tak enda badu sida iya ngenang penegal enggau pengering. Balang. Kenu ko cherita. Nyadi nyau datai derumah bekenya meh sida tu tadi laban ke udah bisi orang ke dikarap orang ke. Patut nulung sida dia. Amat enda lebu kita empat ngemai dua iku tu datai ngagai menua kitai kitu. Pia deh ko bala sida ke ba dua buah rumah dia. Kenu ko iya. Nyadi nyau udah bisi setarang meh pengudah sida iya pulai ngayau hari tu udah bisi dempa empa sida iya dua iko nya udah temu udah peda sida iya. Dia meh Balang enggau Anding kenu ko cherita lalu madah kediri ka pulai nya. Nyadi meda seduai nya temadah ke empu ka pulai dia meh tuai rumah Gima kenu ko cherita. Tau jako ooh anang meh seduai guai pulai deh. Pia deh ko. Tuai rumah Gima, kitai tu empai entu bangat lama udah ngalahka munsuh. Iya ba menua tu selalu pia ka enda orang nyundang kitai pama kitai udah ngalahka orang, orang ka nguji kitai kitu. Tang enti tak diuji orang kita seduai dek nadai ditu. Bekeni ku gaya kami tu. Tentu kami tu punas ila. Laban udah kala diserang orang suba. Enda nya meh kami ke semina ke ulih ngerari kediri aja ke agi idup. Enti enda pia kira nadai agi bansa kitai diau ditu punas laban musuh. Nyadi enti ulih anang guai meh seduai pulai. Pia deh ko tuai rumah Gima bejaku enggau seduai iya. Kenu ko cherita seduai madah empu udah chukup lama. Diau dia. Nyadi ba menua kami din pan ka beguna ka menua iya nya. Pia deh ko Balang bejako. Nyadi tusah endar ati sida dia laban dua iko nya ke bendar ne madah empu ka pulai ketegal. Menua sida iya ditinggal ke enti nya ditinggal ke kelalu lama sida iya penangi takut ke munsuh bisi ga nyerang sida din. Ngingat kitai munsuh sida balang sida anding menua din ukai enda sama enggau munsuh orang ke rumah ujai tu nya munsuh menua siti tu munsuh menua siti tu. Ari nya tadi seduai iya sigi madah ke empu kira ngambi ke meniga hari tu meh endur kami duai mupuk. Pia deh ko Balang bejaku enggau tuai rumah Gima. Kenu ko cherita bedau entu bangat lama empai datai ba timpuh tiga hari deh. Udah Balang ke nyebut kediri ka pulai meniga hari tu da. Rita nya nyau udah datai ba rumah ujai din. No. Nyadi tenda berasai hari siti orang ke ba rumah ujai tak datai kia magang-magang. Ngetan ke seduai. Apu Igat. Iga ga seduai ngenyampat nya ka pulai. Enda kasih kami ditu. Pia deh ko bala orang ke ari rumah ujai kenu ko cherita enda ngasuh iya pulai kati ku sida enda berunding menua iya empu din kati ku enda jaga nya tu kira nulung kira udah chukup tulung tang sida tu keran ka ngetan seduai iya. Nyadi nya nadai runding sida iya dia ati nyudah chukup kelalu tusah. Kenu ko cherita bekeni enda. Kitai tu ngetan ke dua iko nya. Isa enda siko ke ulih tan. Pia deh ko. Sida ba menua nya rumah orang tuai rumah ujai enggau tuai rumah gima. Nyadi nya ke puas puas sida berunding. Kenu ko. Hah. Ida kita tu nadai akal mimit. Pia ko bala sida umin jabu kenu ko. Enda patut kitai tu tak nadai runding mimit ngetan kedua iko nya. Uji peda kapa ngalau santih enggau ida nya. Nya kena ngetan ke iya. Pia deh ko. Bala sida Umin, apu amat ne pia ku Salang enda tingat ke nya. Au enti ulih tan enggau nya, tan enggau nya ga. Pia deh ko nyadi kenu ko pegila seduai nya mupuk. Dia meh Santih enggau Ida lalu dasuh sida nundi Balang enggau Anding. Uhh kenya chara sida ngetan. Kenu ko maya nya semalam-malam nya sida iya laban pegila Balang enggau Anding ka pulai sida iya lalu diau dia. Nya bendar meh sida iya kira berandau semalam-malam nya. Nama agi amat Santih enggau Ida baka ke nepo-nepo kediri ngagai dua iko nya madah ke empu tusah ati mandi pulai ngelama tu bisi ka berandau tang malu enggai nyadi nepo kediri. Tu seduai ka pulai kati ku enda deh. Nyu madah kediri nyu nadai ati malu meh tu madah kediri ka seduai pia deh ko. Santih enggau Ida. Kenu ko nya ngelama tu ka meh meda seduai. Tang kati ku enggau malu kami rindu enti temajak kediri. Pia deh ko au sekali tu nadai ati malu agi. Meda orang nyekap pulai lalu madah kediri neh enda malu agi uji telalai ka aja suba. Anang malu diri empu baka nya deh. Nadai peluang agi laban nya pegila ka pulai. Kenu ko. Nya nama deh nyu kepuas sida berandau dia malam nya. Kenu ko cherita dani pagi siti. Mupuk meh. Balang enggau Anding. Kenu ko. Nyadi sebedau seduai mupuk hari siti peda tak gutuk-gutuk. Santih enggau Ida betemu enggau Balang Manding iya. Ooh. Anti seduai ka mending jaku kami. Anang meh mupuk sehari tu. Nadai ga ensayau seduai anti amat ka mulai kediri. Tang meh sehari tu anang guai. Pia deh ko Santih enggau Ida laban kami du kami duai tu. Ke tinduk begulai malam. Tak sebaka mimpi ngigau aku enda meh nemu iya ke mimpi baka aku nya. Iya peda temandam aku. Aku pun nyau tepandam ke iya ga. Nyau baka ke belaya ke endur ke tinduk. Pia deh ko Santih enggau Ida. Neh bah seduai ke bepandam tinduk nama utai ke ngachau utai ke enggai nyadi ba kendua peda seduai deh. Pia ko Balang enggau Anding. Nih kati ku enda deh. Tak mimpi meda seduai tak ka deh belit ular sawa. Nyadi nyau takut meh ati. Aku lalu malu ular sawa nya laban tau udah melit seduai nyau nganti ke makai seduai aja nganti ke nelan. Tak palu aku pala ular sawa nya lalu empai temu ke mati enggau idup. Aku nyut dani laban ke depalo ida ba dada ga aku. Pia deh ko Santih. Nyadi nanya aku nama dek malu dada aku. Iya nusi mimpi diri sama baka engku nya. Pia deh ko Santih becherita enggau Balang enggau Anding. Kenu ko cherita seduai iya. Laban enti nya amat mimpi jai enggai nyadi mulai kediri sehari nya. Amat enda nyadi seduai pulai sehari nya. Alah laban Santih enggau Ida. Kenu ko cherita utai nya endang sigi ukai mimpi nadai tang nya utai kena Santih ngetan ke seduai iya. Nyadi nama deh malam nya. Sida iya enda nyadi pulai nyau begulai dia sehari-hari. Kenu ko iya meh malam hari siti peda tak santih enggau ida nganjung diri ngagai seduai ke ruai kia. Mayuh orang bukai enta deh ke enggau tinduk dia laban sila ka pulai ga laban hari siti udah enda nyadi. Tang santih enggau ida kenu ko nadai beluli ko nya tenepu diri ngagai seduai kia ka begulai dia. Kenu ko cherita nya nyadi. Dua iko tu meda seduai nya kenepo rempu kia. Laba ku angka anak nadai mayuh macham da seduai iya. Tang mah orang bukai ke meda nya tau begulai dia dini nyamai meda ne pia ku ita. Iya. Nyadi seduai tu tadi. Nyau berunding ga seduai amat dua iko tu raja berani nya ti ngalih ka. Kenu ko kasih berunding kasih ke sida dua indu dua iko nya Santih enggau Ida iya ke bendar enda baka ke bendar ka amat ke seduai iya meh nya. Kenu ko cherita dia meh Balang lalu bejako enggau Anding nyadi akih. Deh meda utai tu, utai ke nyadi ba tua tu. Enti deh berati ke iya, pechaya ke deh mimpi seduai tu. Nyadi iya ba aku enda nentu pechaya ku. Pia deh ko Balang. Tang tu laban pengeran seduai iya ka ketua. Aa nya seduai ngaga utai ke mayuh macham nyadi bekeni ku bai deh. Enti tu atuk tinggal ditu nadai nyaga menua kitai din. Nyadi orang ke ba menua kitai din pan beguna ketua. Pia deh ko Balang. Tang enti tuan ninggal sida ditu amat kasih deh ga meda sida tu. Nadai orang bukai ke deka arap. Udah sida nemu, udah sida ngelala, udah begulai enggau tua, sida endang penuh pengarap ngagai tua. Baka ni ku runding deh. Pia deka Balang. Kenu ko nyadi orang seduai ke bejaku munyi nya bala tuai rumah ke dia ninga utai ke munyi nya nyau berunding sida iya. Nyu enda berasai dia meh tuai rumah Gima lalu bejako. Nyadi beketo keto igat pia ku tuai rumah Gima ngambi ka nadai entu nyadi ka penanggul din dijaga ditu dijaga. Nyadi siko meh minta kasih ke seduai entara seduai tinggal ditu. Au nadai nya salah tau nangkup kami ke ditu meh. Nyadi siko bai dek pulih kin kena nukar au baka enti anding tinggal ditu. Balang pulih kin nyadi balang ke pulih kin ngemai siko ga ditu kena nukar anding iya ke udah tinggal ke ditu. Pia deko tuai rumah dia. Nyadi kenu ko cherita sida dia setuju magang-magang. Nyadi. Meda baka nya tadi dia meh Santih lalu enggau Balang pulai ngagai menua asal seduai iya nyadi Ida lalu jadi enggau Anding diau ba rumah Gima dia kenu ko. Kenu ko maya nya ka lembau-lembau meh. Balang ninggal ke anding diau dia. Tang kati ku enggau laban ditu mensia kitai Iban deka kasih din mensia kitai ga. Nyadi enti seduai bela sama tinggal dia kati ku menua diri empu ari nya kenu ko cherita. Nyu baka ke tukar Balang pulai lalu ngemai Santiah ke bini iya. Nyadi bebini Balang tu suba jadi enggau Santiah. Nyadi pia mega Anding ke tinggal dia asuh sida jadi enggau Ida. Kenu ko nyadi kira udah kira sama seri meh nya laban dua iko pulai kin dua iko diau ditu. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ko cherita Anding tinggal ba menua tu tang taja pia enti bisi utai ke berat utai ke nyengala anak alah au nadai salah ga bepadah angka aku ulih ngenatai kediri ngagai dik kitu nulung kita enti utai nya bangat kelalu berat sepi kita. Pia deh ko Balang bejako. Nyadi aku menua nyin pia mega enti asai utai nyun alah ka penda bepadah kitu meh minta tulung kita sepiak kitu. Nyadi betul meh nya siko nyaga menua tu siko nyaga menua kitai asal ka menua din. Pia deh ko Balang. Nyadi nama deh hari siti Balang enggau Santih sama pulai kin. Kenu ko cherita nya kitai nemu penyauh pejalai dua iko tu mulai kediri. Macam-macam utai ke nyadi sebelah rantau jalai. Kenu ko cherita. Pia mega ukai tak semina antu jelu aja utai ke bisi ngachau seduai tu ba rantau jalai tang meh enggau lantang enggau nyamai balang ngelaban utai nya. Munsuh pen bisi tang meh nya meh maya seduai ke pulai taja pen bisi munsuh balang sigi enda ngemai pala nya. Kenu ko nya. Nyadi bendar amat iya ngetan ke santih laban kitai nemu enti sia siko aja deh ngemai santih nya pulai munsuh ukai nya siko ngelaban enti deh enda kering enda tegal baka ni ke deh ka ngetan ke orang indu tentu nya ulih tangkap orang uhh baka nya ko. Nyadi leka kitai dulu balang iya ke mulai kediri tadi nyadi anding tinggal. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba menua asal Balang din. uhh Nyadi sida din nyau udah kelalu lama nganti Balang tu bejalai suba. Laban enti nitih ke janji sida ke ngiga Balang suba ngiga anding ngiga Balang enda lama nulung sida iya udah munsuh ulih laban sida iya seduai mulai kediri. Pia ku janji suba tang metu nyu udah kelalu lama. Bisi sida nya nyebut sida serumah dia kenu ko kada nak tipu orang. Sida empat suba kada nak nipu Balang enggau Anding. Laban sida nemu rita nya kering tegal. Nyu macham chara kena sida iya. Anak anang mayuh bala sida nya iya ke datai derumah suba seduai aja. Sida empat aja. Pia deh ko runding bala kedua iya. Mati meh. Balang enggau Anding tu nadai orang ke arap kitai. Enti beketu pia deh ko. Bala sida iya ke tinggal da menua tadi kenu ko nyau nadai runding bukai sida iya uhh nadai orang agi da garap manah agi ka giga kitai orang nya suba kini ke tunga menua bayak ke jauh semak titih ke meh nya. Berani sida iya nipu raja berani kitai menua tu. Pia deh ko bala sida manya serumah kenu ko enggau bala sida jegai din. Uhh nyadi sida iya pan lalu baum kenu ko. Baum mega magang sida ke engka sida ke bisi ba menua nya. Nyadi orang ke rumah nyipa enggau orang ke rumah manya enggau kenu ko pia mega orang ke rumah jegai enggau mega magang. Laban sida iya chukup sayau ke Balang enggau Anding tu. Nyadi jimai suba enti kita ingat orang ke ari rumah renang rumah sida ke udah lingkup suba iya nya. Pama besebut ke begiga kedua iko nya enda nemu enda enggau laban ingat kedua iko nya ke ngidup seduai melaki bini ngemai sida begulai dia suba. Kenu ko cherita nyadi iya pen enggau. Amat tak ngering diri sida tu. Ka ngiga Balang enggau Anding sigi mati laban munsuh pia deh ko. Nasib maya nya munsuh nadai nadai ngerigau menua sida kia. Nyadi selama deh sida iya pan lalu nurun. Nurun kenu ko cherita sida nya tadi amat tak pejalai ngerumban sida tu laban kebuah ba kenya enggai ke lama rumah ditinggal ke tak naka ulih pejalai pia deh ko. Nyadi pejalai sida tu tak munyi ku kitai sida iya penda mekala enda nemu dini menua ke ka tuju tak pejalai ke ngasak amat pejalai ngapa nya nitih ke ulu duko aja. Nah baka ni ka ngiga utai jalai baka nya tang sida tu endang sigi nuju ngagai jalai entara menua ke sepiak kin. Kenu ko nya leka kitai dulu sida tu ke ngiga kin tadi. Diatu kitai nyau ngenang Balang enggau Santih ke mulai kediri. Nyadi kenu ko cherita, laban mayuh enda penanggul ngachau ba rantau jalai, dia meh Balang tu tadi enggai ngasuh Santih nya bejalai, enggai ke rindang. Guai ke jampat gi datai ba menua sida pia deh ko. Iya perlu ngema Santih kenu ko. Santih ke dema iya amat tak enda nemu ko. Au laban ke kelia nadai bilun nadai bas enti bisi kada enda sai nya pengelaju bai balang nya belanda. Kenu ko cherita amat tak tepelut enda tepelut enda eh. Ka bira enda menyadi bai orang ni nanti tengkeng kechit munggu deh terjun ari utai ke tinggah nadai deh kenangi deh bai balang tegal balang tu suba. Kenu ko dini enda tekeleput enda tekeleput enda lalu betumbong. Santiah nya debai baka nya. Tang taja baka nya iya gaga amat ati. Enda lebu meh aku ninggalka menua enti tak jadi enggau laki ke beketu orang ke kering tegal gamal ga rumah iya pemanah. Pia deh ko Santiah. Nyadi taja pun baka nya iya nyu beperekuh amat eh. Ba belakang tudah balang. Kenu ko sekali tak enda berasai laban te bejalai laju baka nya. Iya seduai melaki bini, kira melaki bini lalu datai ba udah ngilah entara menua. Kenu ko. Nyadi maya nya bala orang ke begiga ke balang enggau santih nya tadi endang sigi Nadai nangi chapuh sida tu laban ngasai kediri agi ba sepiak menua empai datai ba menua ngalih ngagai menua munsuh deh. Nyau chapuh sida nadai utai ke nangi. Nyadi betul amat balang bisi ninga sida iya ke bemunyi. Nyadi balang madah ngagai santih dik nganti ditu dulu. Aku. Nyubuk munyi nyawa orang nya. Pia deh ko Balang. Nyadi kenu ko cherita Santih ka enggai tinggal ke kediri laban enda nemu enggai ke munsuh nya tak bisi kia mati aku. Pia deh ko Santih bejaku enggau Balang. Eeh ditu deh belalai ditu aja. Enda aku ngelak ke dek deh enti bisi orang kitu. Ii ukai dek meda enti orang datai nyubok ari belakang pia ga ko Santih. Nyamai agi ku teng au dek ti mati bela mati ngambi dek peda. Pia dek ko Santih bejako enggau Balang. Kenu ko amat tanggai meleka amat eh baka nya. Nya meda baka nya nalah kena Santih lalu bejalai. Nitih ke iya nyubuk munyi nyawa ne tadi. Sekali nyu semak laban ne enda nyengala ke semak enda meda orang nya mayuh endang sigi munsuh nya kenu ko bebai terabai magang magang empai dikelala orang nya tadi agi umbah iya penyauh nya. Nyadi enda terabai da peda gagung da peda utai ke dikena sida nya. Nya meh nemu nya munsuh. Nyadi. Udah meh nya depeda dia, dia meh ngasuh Santih nganti ditu deh nganti ditu deh anang enggau deh. Aku nyubok nyikin enda mayuh nya. Ti deh enggau kin pedih aku nyaga nya lagi. Pia deh ko Balang. Dai Balang. Enti deh pedih nyaga aku nya meh agi anang ngelaban nya kin ga rari tua. Kapa ne seliah ka nya. Pia deh ko. Santih bejaku enggau Balang. Tang Balang kenu ko iya enggai nyeliahka munsuh. Pama bisi munsuh reti nya ti datai ari menua nya endang datai ari menua sida iya udah puni sida din nadai tau deka kelaung ke nya. Sigi temu pia deka Balang nya. Nyadi Santih alah meh Santih laban iya. Ka penda nganti dia. Nyadi Balang lalu mupuk nuju bala sida nya tadi. Kenu ko cherita iya meh Balang nyau udah semak kira bisi sepuluh depa meh ari sida nya tadi. Ngumba enda ga enda entu dikelala laban lama diri Balang enggau Anding suba nyau. Balang lalu kechet ke tengah ke iya. Laban tudah Balang tu ukai orang ke beterabai. Iya ke ngechet ke tengah iya. Peda meh bala sida iya ke bukai enti tadi. Enda nemu aku mansang ke iya ngena terabai sida iya. Ka ngelaban tudah Balang. Sekali meh sida iya meda Balang nya malik sida lalu ngelala. Apu dik nya tadi unggal, dik nya tadi akih badi enti tadi entum enggau sangkuh. Pia deh ko. Bala sida nya tadi kenu ko cherita. Nyadi baka nya mega Balang pa kesal mati. Kati ku enda kesal ati enti engkechit terus mumpung orang tadi nama deh enda sida serumah empu mati. Nyadi. Sida nya betemu ba rantau jalai enta nya kenu ko jam kitai umbas meh betemu ditu pia ku iya aku nyadi peninga au cherita Balang ba tusun ke 14 leka kitai ditu au nyadi tusun ke 15 ai ila kitai ninga iya. Bekeni ku enda. Laban tu nyu sida serumah iya. Tang menya siko iya aja pulai nyadi iya bisi ngemai indu siko. Nya empai temu sida nya empai nemu berita utai ke debai Balang nya. Tang ba tusun ke datai baru kitai ninga sapa indu ke debai Balang nya. Nya kini ke Anding nadai enggau pulai ba tusun ke datai. Nyadi nya aja meri besai terima kasih arap kita teperindang.